สวัสดีบ่าวๆท่านที่ 11 ក្នុងចម្ពោះទី 1 មេរៀនទី 1 bà man chỉ bay video trong cáo dương riêng này ô tàng pi là sao mấy ca cần long tàng pi ấy tàng pi rùa bồ môn trong ngày thà lẽ rùa bồ môn còn pua lang ấy chẳng từ chứng bà man video này dương sát tài bay video trong cáo này dương sát tài thôi làm hát rưỡi có sai rùa bồ môn chạy tô năng làm hát bập hết bành bật tọ bị lời chạy chẳng thế cho nó không video này vinh nếu không video đi vẫn dương có dương thua làm hạt đá bên tay dương thua làm hạt được không cả đời này đại dương ăn miếng bánh bị cào làm từ lâu hay bị thẹn mà cào mới nãy này cứ bật tọ bị lơ màu tai mà đòn làm hạt bao dương cứ không cả đời này bật tọ bị lơ màu tai mà đòn chẳng ấy chẳng nó không làm hạt bọc hết ni nếu không làm hạt bọc hết ni dương còn là mưa rúp còn đang là copy à rúp môn này chẳng không làm hạt bọc hết ni rúp môn trong ngày thẹn ăn ai vô rúp môn trong ngày thẹn để dương sai màu ประมาณวิดีโอมนต์อยู่มาปราบานเด้กําปูลางก็มันอาจอยู่รูปมนต์นํามาปราบานได้ยายจอมรูปมนต์ได้យើងស្រាយประมาณជា3វីដេអូមុនហ្នឹងគឺមិនគឺប្រើបានតែនៅក្នុងករណីអញ្ចេះទេប្រើបានតែនៅក្នុងករណីដែលបាញ់ពីក្រោមបន្តមកឲ្យចំទីតាំងដែលយើងចង់បានតែប៉ុណ្្នឹងទេតែក្នុងករណីដែលយើងតលាក់ សំប្រាក់ពីលើយន្តហោះឬមួយក៏មនុស្សលោតពីលើយន្តហោះឬមួយក៏អីឡានអីណាចេញអហោះចេញពីលើជ្រោះឬទីហោអញ្ចឹងសិតតែអត់អាចប្រើរូបមន្តចម្ងាយធ្លាក់ឬមួយក៏រូបមន្តកំពស់ឡើងដែលយើងស្រាយពីប្រមាណវីដេអូមុនបានទេអញ្ចឹងឃើញលំហាត់ពីនោះមើលទៅស្តៀងគ្នារូបវាមើលទៅស្តៀងគ្នាក៏ប៉ុន្តែពីករណីចែកដាច់ពីគ្នាណា ពីករណីចែកដាច់ពីគ្នាអញ្ចឹងមុននឹងធ្វើលំហាត់នេះខ្ញុំរំលឹកពួកយើងពីរូបមន្តខ្លះសិនតោះចុះអ្វីដែលខ្ញុំចង់រំលឹកពួកយើងនេះមកខាងលើនេះគឺទី1ខ្ញុំចង់រំលឹកពួកយើងអំពីនេះគឺទី1គឺចលនាត្រង់ស្មើណា ចង់ចលនាត្រង់ស្មើសមីការចលនារបស់វា x ស្មើ v t ណា x ស្មើ v t ទី1គឺចលនាត្រង់ស្មើទី2គឺតន្លៈសេរីណាតន្លៈសេរីរបស់យើងនៅក្នុងករណីតន្លៈចោះក្រោមនេះតន្លៈសេរីរបស់យើងជាចលនាប្រែប្រួលស្មើយើងតន្លៈសេរីដឹងតែរូបមន្តរបស់វាមួយភាគ2 a t ការ៉េ + v សរុប t + e อีกระจสรอยดังแต่อีกระจสมามุ่ยพีอาร์เตกระเรบุกเวสโรเตบุกอีกระจสรอยปัจจัยต่อตาท่าต่อยันตะเลจ้ากร้อมหรือกระบอกลางตะเลอนะยังเช่นขนมการันในแต่ยังตุ่มเละจ้ามากร้อมขณะตะเลจ้ามากร้อมแอสมาเจยังจูเจโจกไหลนี้ยังอีกระจสมามุ่ยพีเจเตกระเรบุกเวสโรเตบุกอีกระจสรอยอัดมีนสัญญาดอกเอของการันในตะเลจ้ากร้อมอัดมีนสัญญาดอกในขังมกนี้เต้แต่การันในกระบอกลางตะเลบานมีนสัญญาดอกในขังมกนี้ จังสมัยการเลื่อนก็โดยขณีเวสมาอาเตบุกเวสโรเวสมาอาเตบุกเวสโรขั้นการในตำเละจากกรามอาสมาหนึ่งเจจูเจโจกไหลนี้จังเวสมาเจเตบุกเวสโรแต่ขั้นการในบอลลังตะเลอาสมาดอกเจจังจูดอกเจโจกไหลนี้จังเวสมาดอกเจเตบุกเวสโรจึงรูปมนต์บอกวี ស្ដៀងគ្នាគាត់ថាក្នុងករណីតម្លែកចាស់ក្រោមអាស្មាសេក្នុងករណីបោះឡើងទៅលើអាស្មាដកសេអានេះយើងត្រូវប្រើរូបមន្តប្រមាណរូបមន្តដែលខ្ញុំរំលឹកយើងមិញហ្នឹងដើម្បីធ្វើលំហាត់ប្រភេទមួយទៀតក្នុងករណីដែលយើងតម្លែកទៅលើទីខ្ពស់មកតែម្ដងណាអូខេតោះឥឡូវយើងមកមើលលំហាត់របស់យើងតែម្ដងតោះគេថា ឧទាហរណ៍ទី4ណាគេថាយន្តហោះជួយសង្គ្រោះមួយហោះតាមទិសដេកដោយល្បឿនថេរ 180 គីឡូម៉ែត្រក្នុង 1 ម៉ោង
chân ní cư lợi bươn thê nè bà đây thà tổ bố kia bên dân hoa mua hoa tam tự đế nè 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 dân hoa nâng là nè chân hoa tam tự đế đau lợi bươn mà rồi 80 km không bị máu nữ rồi dạ còn bố buôn rồi cao sập mát bị tây tật nè chân là ní dân hoa nè cái ní cư kì cư tây tây tật chân cơ bố bị tây tật mà đọc lại dân hoa cứ buôn rồi cao sập mát hay dân hoa dân hoa đau lợi bươn mà rồi 80 km không bị máu nè chui xung cua trong chạy chênh bị dân hoa từ chui sẵn nè rôn cua mà nè đại quạt lịch tu hai cổng bông tại chưa dươm hai tật chắc mà này thả nơi lời dân hóa nó bị nạ chui sẵn cua hai cột trong lốt bị lời dân hóa đồng bây tự chui sẵn cua nẹ đại cổng bông lũng lũng tật ok kê chát tốc tha cổng lăng tục nè cho lờ nẹ chui sẵn cua ai chào bàn chắc bùa dương nơi chá mà nó thập bà tập hút cho nè cọp bánh bò dương dương sắc xa tại không cả này đã cầm lăng tục được cho ai cháu ba nè dương sắc xa tại không cả này cầm lăng tục được cho ai cháu ba tại phần nó chân ta mông alpha miên đồng lại mà phần màn có cái chân đằng mông alpha miên đồng lại mà màn á mông alpha đi mông alpha nè bà này tha cả lại ní dân ho hay nhớ chi dân ho hay nè chui sẵn cười chấp đàm lô trên bi cả lại nâng màu hai cả lại ní cười kì chân rong rong cua nẹt chui sang cua những chàng lột phơi mấy ai cao máu chăm chân mùi nâng ai ghế chân rong cua chứ cái chàng đang thay tao chân nói pí cái lại để nẹt chui sang cua lột nâng cái lại để nẹt chui sang cua thẹt đọp tay tức ta ấp cùng màn mông bầm màn chân mùi nâng ạ chồ chứ cái chàng đứng mông alpha miên đồng lại smart nâng bầm màn vấn đề là cái chàng đứng mông ní khó nơi khả năng đại nè chui sang cua ta đọp tay tật ta với tơ là bươn miên đồng lại sma bỏ man ok chẳng pe ní nè chui sang cua là yon ho cái chẳng đơn thà ta pe đại nè chui sang cua thẹt ta đọp tay tật ta là bươn là bỏ nè chui sang cua nâng miên là bươn đồng lại sma bỏ man hai cái chẳng đơn mồm mồm đại bằng cá chia muối sai đế ban mồm tạt ta nâng miên đồng lại xem màn này ban này cái chẳng đồng mồm tạt ta nít xem màn cái ao dễ xem muốn cho bảy mát không bị vị tì cả đề nhưng chẳng xâm rạp này là con khóc sai chưa lồng hát bập hết này bị muốn mau rồi mới còn nẹt là thọp liền cua xâm rạp tìm lang thanh đi đập muối hai chia mơ tới ắt sư play chứ tại bao xâm rạp nẹt đại ắt miên ban liền liền sao bị muốn mau dương mơ à lồng hát nít play vào đời chẳng lồng hát bao dương bên ấy cứ miên bay sầm nua có cái sư rùm mồm à phá sầm nua khó cái sư rùm mồm tạt tá hơi nơi kì hơi nơi lợp bươn về đại nẹt chui sầm cốt thẹt đọp tịt tật ta chẳng kẹp ấy prap là bươn đám prap cái prap cầm pu chẳng đôi từ nâng sờ điên từ nâng lồng hát môn đài à lồng hát bọc hết môn à bánh bị cào nâng lên từ lưỡi nhung thọp prap bây giờ mày nhung thọp prap bây giờ thà ao ta kê prap là bươn đám cho mùi nâng mồm cầu máu đăng tập pi nâng rô say cực khơi này nhung thọp prap chẳng mày nói nhưng chắc không lồng hát bọc hết nấy cả đôi khi đây ao ta đăng là bươn đám hơi nâng đăng cầm pu pi yon ho nâng mà lợp tay tắc rư co pi yon ho mà lợp tay đây rư co pi à cái lại đại ông cái thiết địa cái phong thà ho nâng mà nâng tay để dân chăng thà lệ tao đó nữa áo tao đăng cái pua nâng hai nâng đăng là bữa nào mà rồi say cái khơi này nhưng chắc biết khó khăn gì đó à khang lớ à lòng hát bao màn lòng hát khang lớ áo tao đăng là bữa nào hai nâng đăng mồm rồi say cái khơi nhà ní áo tao đăng là bữa cho mỗi nâng cái pua rồi say cái khơi này nè vì chăng á ta à lời dân chấp đào từ mờ nhưng chắc ôt đi ho than đi dồn ho này ôt đi ho hai đi này chui sùng cua này chẳng còn ho máu nè còn tật lệ khôn máu mà đòi cho nói ní cứ chôn rống rồng cua nhưng chắc nó pe tờ bóng nè anh ấy là bươn mặc quạt tờ bóng nó pe đặc quạt nơi lời dồn ho con miên là bươn đôi tờ nâng dồn ho đài chắc mình đây thật môn nâng môn nâng này chui sùng cua lô trình về lời dồn ho con miên là bươn mặc quạt mùi ấy cứ là bươn ấy cứ là bươn về về sờ đầu bị buốt cái này dồn ho là bươn bằng mén con là bươn bằng năng đai là sao con thật lời dồn ho chứ nó bây giờ còn lột mà lột bươn bà quát chắc đang bài chênh chìa bí cầm bồ dòng cứ cầm bồ dòng ta mà ếch nâng cầm bồ dòng ta mà y kệch đẹp cùng khía mà từ nhìn từ nâng lột bươn xả rộp mùi cứ lột bươn bà quát xả rộp nâng ánh hai cái chăng đăng lột bươn xả rộp nâng cứ miên đồng này xả mạng
chăng sầm nua có cái su rô amom alpha ní sầm nua có cái chăng su rô đồng lại lỗ bươn đi hái cái chăng nó thá ta à lỗ bươn đó thiệp cho mỗi này à đây nè tao miên mông bảo màn cho dân kia mông má cứ mông mày kia mông tá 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 chứ nhóm cho ai dân tao mơ vi đồ mùi ta à lên nếu nhóm cho ai bùi dân mơ mơ vi đồ mùi nhóm nhóm ô tiêu hoa thà đi cứ chia dân hoa nè anh đi cứ chia dân hoa cho hai cái đi cứ chia tay tật cho nè cái đi cứ chia tay tật cho ô tiêu hoa nè ô tiêu hoa nhưng chứng ô tiêu hoa thà à crop đi cứ chia nè chui sang kêu ô tiêu hoa thà crop đi cứ chia nè chui nè chui sang kêu đại lột màu chả lời dân skate mờ anh đi lập bươn chẳng hề anh đi lập bươn chẳng hề chẳng lập bươn ấy nhom không nọt tiếng lập bươn sờ rốc chừa mùi năng bấm bay chân chi cầm po rằng chẳng nó không khả năng pe đam đầm bông dương mơ máu bụp dương khơi thà lập bươn bao dương cứ miên đặt tam á à đề tê chẳng dương khơi thà lập bươn sờ rốc chừa mùi năng lập bươn tam cầm po rằng tam mà ấy cứ smile khnir cho compose song ta mà y correct miền ớt ớt miền tê ban này thả lỡ bươn ta mà cho cứ smile zone nơi không khả nạp bê đào chắc nó bê đại dương à viên rồng cơl máu mạch đá dơ sạc kê khơi mạch đá khơi anh tha anh ấy chắp đào mạch đá chắp đào trên bì zone từ vên tư miền ớt cho dơ sạc kê mở khơi nhé khơi nhé vì chấp đam trên bị sôn từ ven từ à là bươn ta mẹ chố nè khơi nhận con tái là bươn ta mẹ đế vậy vậy là bươn ta mẹ đế cứ nè anh ấy cứ trên bị sôn mắc căn tài ven từ bà này thà là bươn ta mẹ chố căn tài miên căn là miên đồng lại thông từ cho nghe con tái là bươn ta mẹ đế vậy đấy miên đồng lại mà smile kia này nè khởi nghĩa bây giờ bọn bay trên chiếc compo xong ta mặc đê cho chân ca na đây nè Victor là bươn ta mặc show vì can đầu viên tờ bài ní chứ như sketch khánh thai là bươn với can đầu thông tư cana là bươn can đầu thông tư chân vi cứ chỉ cho là nà stu smile ơi vì chỉ cho là nà stu smile nè chỉ cho là nà stu smile rư mô có bảo dương thiệp tên năng tầm lẹ sở đấy cứ với tầm lẹ cho mặc rong cho nà tầm lẹ cho mặc rong dùng tu viết tư thông chừng sâu chẳng ai bàn chê dùng tu bảo vi cứ smile dễ anh ấy hả chỉ cho là nà tầm lẹ sở đấy ta không cần đấy tầm lẹ cho mặc rong cho ta mà đấy đầm lấy bảo vi cứ smile smile khní chẳng ấy smile khní rồi hốt cục khả nè bê tầng ó cục chùm nội tầng ó anh chân cái thang lỡ bươn ta mà đấy thê là hốt chân vi chỉ cho là này chỉ cho là nà trắng trong smile chứ mua hai đây ban thì nhom trắng đại anh ấy ở dương mỡ nhom trắng prap ở dương tìm mũi cứ trong nói đầm bông trong nói colo nè ở đây mới colo phục colo đầm bông miên là bươn ta mà cho hết toàn miên đây cho là bươn ta mà cho cứ smile zone hai nè smile zone hai nè khởi nhé tầm tất cả hết nè cho đó p là bươn đó p thẻ đó đấy nè thật má nè là bươn pê thẻ đó đây mình khơi nhận vết nì nè là bươn pê thẻ đó đây khơi nhận là bươn pê thẻ đó đây chẳng biết nó ta ba bằng ba chân chứ có pi cầm bồ sáng cứ cầm bồ sáng ta mà ít nâng cầm bồ sáng ta mà ý ý cả đây chẳng cái chân đang mông nì nè xùm nua khò ok chẳng sở rộp mà vĩnh ở đây đây nhóm chân pra bụi dưỡng cứ ti mùi nơi trăng trong nội khả nạ bê tê sma sôn đồng bông nơi không khả nạ bê đà nẹ chui sẵn cổ lô trinh bì lơ dân hoa đồng bông lỡ bươn bà quát minh tật tam á ô ếch tai bà nó lỡ bươn bà quát minh tật tam á ô ếch bà nó á ô y gạch mần toàn miền tề hai lỡ bươn bà nẹ chui sẵn cổ cứ đôi tên nâng lỡ bươn rộp bà dốn dân hoa anh đang ti mùi ti bí nhóm chăng pra bụi dân thá cho là nà tại mà ô ấy cứ chỉ cho là nà trăng smile để xa tại là bươn bò quát dương mơ tam video mình cứ thê cực khả nạ bê tê tầng ọ còn tại tại mà chỗ chỉ cho là nà stu smile bởi vì dương khơi về tờ là bươn mà chảy khăn tờ viên tư chẳng chỉ cho là nà stu smile chẳng ấy ok tại dương chắc đàm thua lùm hạt nhưng chẳng không trái cao nè ô này mà không trái cao anh cái nè không trái cao anh cái nè mông alpha chẳng ấy mông alpha ô nó này trôi chấm á à chung ní đăng tại dương rô ạch khơi nhầy
ai trông ní đăng để dương rô ọt khơi nhầy dương ai rô rô trông ếch ní bàn nế trông ếch ní dương ai rô bàn hà ní dì kê prap một chân à ní trông ní đê xa tài chọp cho mùi nâng mông chứ gọi chúng ta trông chọp chân ếch ní vì ọt chọp nâng mông nê chúng bị chôm ấy chứ gọi chúng ta trông chôm chân cà nà dương sqo trông chọp nâng dương sqo trông chôm hay dương trông rô mông dương trư rô tam tăng dần đại rùa bồ môn tăng dần mà dương cứ smile nâng trông chôm lưu trông chọp tăng dần alpha smile trông chôm lưu trông chôm dương bình ní cứ x trông chọp bởi dương bình ní cứ ha chân tăng dần alpha trông smile x lưu ha nè chân anh ấy rùa biệp rùa môn chứ dương chân rùa môn alpha chân tam rùa môn tăng dần alpha smile x lưu ha tăng dần alpha smile trông chôm lưu trông chọp chân ở đây là dương trừ rốt ở đây là dương trừ rốt dương trừ rốt ếch hai trừ rốt rốt ha dương trừ rốt ếch ni hai dương trừ rốt rốt ha chừng ấy ok chân ôn nè tam a ếch prim o ếch chi cho là nà trăng sma tam a ếch prim o ếch chi cho là nà trăng sma bởi tam tam a đây chi cho là nà trăng sma chân xa mây ca pê này cho là nà trăng sma ếch sma ấy ếch sma vế vệ tê rupa môn này nhóm tâm rùm lật dương mà nhỏ x mà vệ vệ tê bà này thay nên mà đọc lại đi x mà vệ tê bánh tay rồi xa dương vô ta mày kể ta mạng đế chân x mà vệ x côn nâng tê x mà vệ x nhờ vệ cái đi hát vệ x côn nâng tê bánh tay vệ x hai nâng vệ sở đồ này mày đấy vệ x nâng vệ sở đồ này mà khá nha mô là hai đế bánh mà khá nha bị prua chỉ cho na trăng sma là bướn thê cột khnạ pê tê tằng o chứ dương a chua v x đầy v sro bàn chứ nom ao dương a cho say bàn x sma v sro côn nừng tê đại tê pê ní cứ chỉ khnạ pê đáy chỉ khnạ pê đáy nẹt chui sừng cua thẹ đạp tê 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 chân x sma v sro côn nừng tê x sma v sro côn nừng tê chứ dương chấp đam chua chô khang khang lơ ni máu nè x mà v sở con tê dùng chua chua khăn lên đi máu chân tăng sẵn alpha trừ mà v sở tê chạy chì mùi nâng hạt tăng sẵn alpha trừ mà v sở tê chạy chì mùi nâng hạt ok ôn v sở đi kê prap màu ơi lưu bươn dân hoa bà dân cư mà rồi 80 km không mùi màu lưu bươn bà dân cư mà rồi 80 km không mùi màu bôn tay dương ọt trăng bàn lưu bươn khăn át kết chìa km không mùi màu tê dân trăng bàn lưu bươn khăn át kết chìa mát không mùi vị nịt tì trăng bàn lưu bươn khăn át kết chìa mát không mùi vị nịt tì chứ dân trâu bóng bài khăn át chân mà rồi 5 nít tốc tà đài là màu ôn anh ý dân trăng bóng bài km ở tư chìa mát trăng bóng bài km ở tư chìa mát ôn 2 km từ mát cứ mùi mùi bọn bà này thăm mùi km mà nâng mà bọn mát chứ nâng trừ côn khẳng lưu nâng mát nâng mùi mùi bọn cho khẳng cọng đi bà này thật sẵn nhà cháy chứ mày nọt anh ấy mau mày nọt dương trong bạch màu mà bì máu từ vị nía tì trong bóng bạch bì máu từ vị nía tì mùi máu mà nâng bây bọn bà mùi rồi vị nía tì chẳng trừ cháy vì nâng bây bọn bà mùi rồi mà chẳng khẳng nạt bà dương bóng lành từ chìm mát nâng mùi vị nía tì cho cá sô mà cái đột nhiên máu này vô mà rồi 80 đi côn cho mùi nó mà bọn hai chạy nâng mà anh xam vào mùi xôn xôn máu dưỡng mà anh mà rồi 80 côn nâng đọp xoay côn bấy côn nâng đọp xoay côn bấy cho chạy nhà mà mùi chạy cho mùi nâng bấy bọn pra mùi rồi chạy cho mùi nâng bấy bọn pra mùi rồi sma 50 mét khnông mùi vị nịt tì chân ní cứ chia lực bươn về sổ nè về sổ hai chia khăn để dương chân bán cứ mét khnông mùi vị nịt tì ok ha cặp pua pi yon ho mà lớp tây tắc dương đằng ngày cứ buồn rồi cả sập mét nè bát thiên kẹp rạp màu chân nè đọc bay rốt tăng alpha bán dân trơ score về sổ dân score trơ score hai dân trơ score tê bê ní về sổ score hai score cho tê score nữa tê mình toàn score tê bà tê mình toàn score tê dân trừ rốt tê nè ta dân rốt tê tạm nè dân rốt tê tạm ạc chù nè ôn tạm ạc chù chi cho là nè kì tạm ạc chù chi cho là nè
chia cho là nè stu smile chẳng y kết tu smile mùi phía bì dễ tê kể bố quê sổ tê bố y kết sổ chẳng ấy chẳng đào xa tê tê bò dương bê ní cứ chìa khả nạ bê tê đài đài nè chư xung cốt phía đọp tê tật chẳng ơi khả nạ bê tê nè nè bà nê sở dương chẳng rô khả nạ bê tê nâu cả lại nè chẳng thôi ai cổ bùa bò dương bê ní y kết bò dương bê ní ta mà cho bê ní cứ chìa ấy cứ chìa ha nâng ai nè nó mà y correct bao dương bên này cứ chỉ ha nó ngay chẳng dương ai chặt xe bàn thả ha smile y correct smile mũi phía pi dễ tê cái bộ về sổ y correct tê bộ nâng y correct sổ chẳng hết ok chẳng anh ấy nhóm thọ trăm nhé không kể là đây đại tập lệ cho mặc rộng sầm tu bộ vi a smile nâng dễ chẳng admin sẽ nhả đỏ nơi khang một gì ai làm hạt dương nơi khang lơ khang lơ cứ sắp tập miên sẽ nhả đỏ để xa tê tại mà chỗ đốt bò lang từ lời dân phần tái ba à không cả này đi tại mà chỗ đốt từ lệ cho từ cầm chứ cả nào từ lệ cho từ cầm cứ ở miền sài nhà đỏ nơi khang một cái nhầm phẩm gì khi hái vậy ok chẳng hát mà y kệ mà mười phép bây giờ tê kệ bốc về sầu y kệ tê bốc y kệ sầu có phần tái lỡ bươn ta âm tại mà chỗ lỡ bươn ta âm tại mà chỗ smart man smart soul nãy video để dùng bạch trạng người dân mơ mình hay hay ti tăng ta âm có smart soul này tí tăng đám có smart số này chẳng à khăn cầu bì ní cứ ơ bạn chẳng nơi xóa ta mặc đục khăn mốc ấy chẳng à y kệ ní dân ai lúc cho bạn bị bụi ý ha smart y kệ hay smart nâng ảnh ếp smart bà to khá ní y kệ ní chốc miên bà dạo cho chẳng lục vị trình tứ chẳng ha smart mũi phía bí dê tê kệ ha smart mũi phía bí dê tê kệ ok bê ní nhóm bò tiên như rột tê bò nhóm bò tiên như rột tê nhóm tục tê à nà ọt tệ tôn nâng tê nhóm bò trong cách sử nhà smart tầng ơ ôn bì ní nơi khăn cọm cứ sử nhà chạy bò trong cách sử nhà smart thì chứ sử nhà côn ní nơi khăn lừ dế sử nhà côn bò trong cách sử nhà smart thì chứ sử nhà chạy chân nơi kháng khăn cọm lịch mùi ní mà chăm thua y bì tê bì ọt miệng bàn phải dạo dây tê sử nhà côn nó cách thà lịch mùi cứ chì phiếp nơi này phà côn nó ok chân lịch mùi mà chăm hot cất vì thế dương chạp đà bỏ tiên rục tê thế bởi bút tê dương bình đi chọp kare bỏ kare trong cách nhà sma tư chía rư kare chân dương bàn tê sma rư kare này pi hát lỡ lỡ gì bọn nè chè kinh nực vị chìa mồm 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 có thai chè hát lỡ kru mới có bỏ kare trong cách nhà sma mới có khang mục ni ở trên sân nhà bột hay nặng đó mấy có khang mục ni ở trên sân nhà bột hay nặng đó tam bất vì trên sân nhà bột đó đôi ôn kết chân nâng tam cả đất vị trí nè còn đặt thà rồi dạ bê là vị trí miên kê ọt dô rồi dạ bê là vị trí miên kê ọt dô chứ mô là hát đại dương dô tạp vị trí miên tam bất kê rê bà chăng khách sân nhà smart từ trên sân nhà bột đó chân này chân dương chấp đám chú lê chô mọc bì tà đại tay hát bà dương smart mát nè hát bà dương cứ buôn rồi cào sập chai nâng dễ dương cứ buôn cho anh bầy cho ca sô mà bán pi con nâng buôn rồi cào sấp pi con nâng buôn rồi cào sấp chai cho mùi nâng buôn cho anh bầy chai cho mùi nâng pram buôn cho anh pram bầy cho anh sinh nhà sma mùi rút cho anh rư kê rê đọc đọc vị địa tỷ nhưng chẳng bê ní nè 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 tăng dòng dưỡng với rô có sqoal ha có sqoal tê có sqoal ai cho rô tăng dòng ban ớ bàn hai chân tăng dòng mà dưỡng trơ sma về sổ dưỡng cư mán ha sập mai không một vị tí con cho mùi nâng tê tê dưỡng cư mán đọc vị tí chai cho mùi nâng ha ha dưỡng cư mán cứ buôn rồi cả ư sập mai cho ca sô mà cả đốt ni máu dưỡng khinh thật tăng a pha sma mùi cho sôn pi mùi cho sôn pi ní tăng dòng alpha tăng alpha mà mua chạy sơn pi bật tay ở đây là cái rốt cái chân rốt mông alpha và cái chân rốt rốt mông alpha dưỡng chạy ca sô và to tiết máu dừng chạy ca sô rốt mông má bán bởi dưỡng miên tăng dòng alpha mà mua chạy sơn pi hào dưỡng chân rốt đồng lầy rồi bỏ mông alpha rồi biếp chạy dưỡng trời chạy mua chạy sơn pi bằng tâm học chạy P N D F P N D F mình ta móc cho tăng dòng dương tập tua bàn đồng lại mũm sai sập ram cho ha sập ram mùi được rề chẳng dương bật la về pro cái tôi bị ram pi ó chẳng sai sập ram cho ha sập ram pi ở ha sập ram pi được rề
còn tại không lý dương đã 28 ok chẳng dương khó liên liên cái tôi tịnh chẳng ấy chẳng ở ai vậy chẳng 25 cho 28 các bạn này alpha xa 25 cho 28 degree chẳng môn alpha giấc bàn rô khơi như hai tỷ bóng phốt cứ 25 cho 28 degree ok cho đó xong một khó rồi ấy rốt đồng lấy vệ tờ là bươn nơi khả nạ bê thẻ đó đấy hai nâng mông chẳng đôi tư nâng sở điên ở sở điên tư nâng làm hát khăn lưu đại trong rốt là bươn bê thẻ đó đấy rồi có trong rốt là bươn bê thẻ đó tế tức ôn trừ rốt rốt là bươn ta mà x nâng là bươn ta mà y kà rạch chì môn sân hai lược vi chì kà rê bột và chô khní bóng bê rư kà rê máu dân khơi đồng lấy là bươn này chúng dương trừ rốt là bươn ta mà x nâng là bươn ta mà y kà rạch nơi bê đờ viên nơi ở mà đọc tế tức chân hết ôn là bươn ta mà x là bươn ta mà x đăng ta sma nâng về sổ rồi mà chân đòi xa vì chỉ cho nà chỉ cho nà trong sma nghĩ nghĩ mà nát ta tam rupa môn về sma rư kà rê này quê ai cả đấy bố quê y cả đấy ní ru phẩm môn tu từ chẳng hế ru phẩm môn bao dương con tái về ai chỉ môi nâng về sổ sma khnía mua là hai đại bàn sma khnía bị pru vị trí cho nà trăng sma ta mà đê vị trí cho nà trăng sma cho lợp bươn ta mà chô lợp bươn ta mà chô vị trí cho nà tu sma ở chỉ cho nà tu sma chẳng về y cả đấy trăng sma dễ té bố về sổ y cả đấy anh ấy còn tâm ta rụng lực hay đây không cần đến đây tận lệ cho mặt rõm à khang môn ý ớt miên sở nhạc đọ tê nế à khang môn ý miên sở nhạc đọ tê chân chinh sở nhạc bộ vô rô á sma dê không cần đến đây dân tổng lệ cho mặt rõm chân về y kê rách tớ sma dê tê bộ về sở rô y kê rách vân tay lực bươn đa ông ta mạ chô sma mà anh mình lực bươn đa ông ta mạ chô cứ sma sôn mà đây nhưng chân dân chú ta một pi ní mà cứ dê cứ buồn cho anh bấy hai tê bà dân tâm ta rô khơ nhó cứ mán đọc vị nị tì con là nay máu muốn trình bày con đọc mà bán cái sắp làm bày mát không một vị nị tì chân ta bươn ta mạ đê cả skoal là bươn ta mạ cho cả skoal là bươn ta mạ đê cả skoal là bươn ta mạ cho cả skoal dương chấp đám chua chô rút môn mà chân vế mà hai sắp mát không một vị nị tì kể bộ năng cái sắp làm bày mát không một vị nị tì kể hình nhé thì bởi vế x mà hai sắp có chua khả mát bán hai sắp kể anh đi cao sắp bầm bầy ó chua chô khẳng cao mà bán cao sắp bầm bầy kì bộ phá chô khả nha bầm bẹ rư cho cà xô mà bán ha sắp kì ha sắp kì bộ chì mùi nắng cao sắp bầm bầy kì cao sắp bầm bầy kì cho xin nhà sma cho rư mà rồi đọc mà rồi đọc mát không mùi vị này tì chân đi hai cứ chư lửa bướn đài nè chư sân khu thật lẹ mà đọc tì tật cứ mà rồi đọc mát không mùi vị này tì ok chân cho nó chân cõi cái xưa rộng ấy cái xưa rộng mông này nè cái xưa rộng mông này nhưng chân ở vây đã ôn đăng à lửa bướn này có ôn skoal mình cứ mà rồi đọc mùi vậy mà rồi đọc mùi chắc à ní à trong ní có ôn skoal cứ mà hả hà sấp chứ thế chắc là anh đi anh đi phần mán tới với mình phật tử ta mà chô mà đấy ta mà chô cao sấp bầm bầy ta mà chô cao sấp bầm bầy chứ mà đây thằng này hà sấp anh ấy cao bầy anh ấy mà rồi đập mùi nhưng chẳng ôn trong rung bấm đi sùi bầm phật ôn trong rung tam sinh đi ta ta có bán ôn trong rung tam cô ta ta có bán ôn trong rốt tam tăng dần ta ta có bán ôn trong rốt tam cô tăng dần ta ta có bán nhưng chẳng đọc bây rốt tăng dần ôn trời vô trong chốm vô về y kê rách lơ trong chọp lơ về về ạch có phần tái đây sai ta tăng dần rút một môn nhóm pra à môn mà đo ngay nhưng chẳng có mai vi ta đại bếch lơ nhóm pra cô nế nhóm pra cô hỏi bụi dân khơi rút một môn ở trả anh tịch bà ta đôi nhóm bà chế
ôn chong prao sân nít kha bàn chong prao kô kha bàn chong prao tong kha bàn chong prao kô tong kha bàn nhưng chắc đây sao rút bốn nhóm nhóm prao tong dòng hay tong dòng mà cho đồng chôm lên cho đồng chọp nhóm bàn phải dồn mà đong ấy lấy nhóm prao rút bốn môn xếng đó bây cũng hỏi viên ta đại ở dưỡng bàn khơi rút bốn môn chất ảnh tích chứ nhóm prao rút bốn môn kô ok chứng có sân nít cứ mà cho đồng chọp nè nè môn nế chân cho đồng chọp viên bên ấy cứ cho đồng ấy cứ về ấy trong chóp cứ về x lơ hypotenic cứ về về sở rộp cứ về tờ tề nè chân cô stata mà về x lơ lơ về nè cô stata mà về x lơ lơ về thấy nhé nhưng chân cô stata mà về về x lơ về ta về x chứ nó khơi nữa đừng quên ta mà đấy cứ ha sấp mát không vị nghĩa ti cho về sở rộng tâm tay chạy khơi mình an tâm tạc con khơi mình cứ mãn mà rối đọc mát trong vị đế tì cho cha số mà bán xôn cho sai sắp rằm ôn chị tu tớ ao ta rộng mông nâng kê tục hàng cỏi cứ biết buôn cái tông ngay chị tu tớ cho rộng mông mà nè ní cô sạch ta mà xôn cho sai sắp rằm á cho rộng mông mà bán ok bà xôn chị dương miên cô sạch ta mà xôn cho sai sắp rằm hai dương trong rốt đồng lây rốt bỏ mồm đá tà nụ nhưng chắc rốt biểu chốt dương chốt xôn chốt sai sắp rằm chốt pi ân đề áp hai chốt cột hốc sắp pi chốt cao sắp rằm mùi chốt dương bộ cốt là bàn hốc sắp bay được kề tất cả mà hốc sắp bay được kề nhưng chắc nhi hai chỉ mồm để dùng trong bàn cứ mồm cúng rồi viên là bươn chỉ mùi đồng tây tắc là bươn phải thay đo tây tắc chỉ mùi đồng tây tắc cứ hóc sập bay được kề mấy đại toàn mình toàn này tập phần nè ok nè mình men miền tập phần đang tây tả là dùng bắt to cho đào làm hạt tì pi bà làm hạt tì mùi này ôn vô hơi á làm hạt tì pi ôn ai thôi ba này ôn chập đam scop video hay điên thôi con này ta bà mình toàn vô cho ba thế dường mơ làm hạt tì pi đi đại làm hạt tì pi từ nâng làm hạt tì mạn làm hạt ở tì họ tí tì prai mày buổi clip muốn miền ở tì họ bay vậy chăng clip đi ở tì họ bay tiết chăng rob chập pi ở tì họ tì buôn tì prai từ chăng ấy ok ឧទាហរណ៍ទី5យន្តហោះមួយកំពុងហោះតាមទិសស្របនឹងផ្ទៃដីណាទីរៈកាលណាគេប្រើពាក្យថាតាមទិសស្របនឹងផ្ទៃដីបញ្ជាក់ថាល្បឿនតាមអឈរគឺស្មើសូន្យបញ្ជាក់ថាអញ្ចឹងណាពួកយើងធ្វើលំហាត់ក្នុងករណីនេះគឺយន្តហោះស្របនឹងផ្ទៃដីរហូតយើងថាទី11នេះរៀនតែក្នុងលំករណីលំហាត់ដែលយន្តហោះស្របនឹងផ្ទៃដីឯងយន្តហោះមិនស្របនឹងផ្ទៃដីយើងអត់តាន់រៀនទេយើងអត់តាន់រៀនទេតែបើថាដល់យន្តហោះមិនស្របនឹងផ្ទៃដីក៏គ្មានអីពិបាកយើងចំណោកែងមកតែបងអូនចេះគណិតស្រួលទេណាចេះអាគ្រីបទី1ទី2ទី3ដែលខ្ញុំបរៀនពួកយើងបើយើងយល់អនុច្បាស់ស្រួលទេហើយចង់កលុកលំហាត់មិនក៏បានប៉ុន្តែបើយើងមិនតាន់ច្បាស់ទេឥឡូវយើងមើលសិនហើយណាមួយថាទី11យើងរៀនតែអាយន្តហោះស្របនឹងផ្ទៃដីឯណាគឺរៀនតែហ្នឹងទេយន្តហោះមួយកំពុងហោះតាមទិសស្របនឹងផ្ទៃដីដោយល្បឿនថេរគឺវេសរោស្មើ115ម៉ែត្រក្នុង1វិនាទីអញ្ចឹងនេះគឺជាល្បឿនរបស់យន្តហោះនេះល្បឿនរបស់យន្តហោះណាហើយមានកម្ពស់ពីផ្ទៃដីយ៉ាងម៉េចគឺ1050ម៉ែត្រចាំមើលយន្តហោះយ៉ាងហោះញ៉ែហោះដល់ល្បឿនហ្មង115ហើយមានកម្ពស់ប្រមាណពីផ្ទៃដីគឺ10កុដ50ម៉ែត្រកបើនៅក្នុងពេលទេស្មើសូនយន្តហោះបានទម្លាក់ប្រអប់មួយនេះបានទម្លាក់ប្រអប់នេះមួយចូលករណីក្នុងពេលដែលប្រអប់ធ្លាក់ដល់ដីចាំមើលថាគេចង់ដឹងថាតើនៅក្នុងពេលដែលយន្តហោះតំតាតលាក់រហូតតំតាតលាក់ប្រអប់រហូតដល់ប្រអប់ធ្លាក់ដល់ដីតើប្រអប់នោះត្រូវចំណាយពេលអស់ប៉ុន្មានដើម្បីតលាក់មកដល់ដីដើម្បីប៉ះនឹងផ្ទៃដីគេចង់ដឹងខណៈពេលចាប់ពីយន្តហោះតំតាចាប់ដើមតលាក់រហូតដល់ប្រអប់ធ្លាក់មកប៉ះជាមួយនឹងផ្ទៃដីគេចង់ដឹងថាតើប្រើរយៈពេលអស់ប៉ុន្មានខចូលរកតម្លៃវិកតឺល្បឿននៅពេលដែលប្រអប់ថាក់ដល់ផ្ទៃដីនិងមុំដែលបង្កើតដោយវិកតឺល្បឿននៅពេលប្រអប់ថាក់ដល់ផ្ទៃដីនិងផ្ទៃដី
ok nhưng chẳng anh ấy đôi ta môn đại sầm nô kho nè sầm nô có cái xua rô ấy sầm nô có xua rô thì dẹp bế sầm nô kho xua rô là bướn cho môi nằng mông cùng rô viếng vịt tơ là bướn cho môi nằng tay đầy ok chẳng xua rô thì nát tỏ chẳng đôi chung pháp chẳng ơi ta kê pháp là bướn đàm cư mạng mà rối hà ờ mà rối đắp đập pram mát nhưng mà vị để tí hai cặp bùa bây giờ cứ mà đập cốt hà sập nhưng chắc dân ai cho đô sẽ y cực hơi này ta chân xâm nua có xua rốt là dạ bê chân rồi dạ bê dân trời rốt tam ạ ạ chô chân tam ạ chô bây giờ cứ tam ạ y cực prim ô y cực chì cho nà stu sma rư cao chì cho nà ta lẽ sở đấy không cắt cả rồi này ta lẽ cho mặc rào chân y cực tư sma mùi phía bì dê tê cực rê bốc vê sở y cực tê bốc y cực sở phần tay là bươn ta mạ chô sma mạ sma sôn y cực đàm nè nơ trăng dân hoa kì tàng vì chì cô lô nơ trăng cả lại dân hoa nâng chân y cực sổ cư sma sôn này thì tàng đàm nhưng chân anh ý khăn kào y sôn nọ bạn nè khăn kào y sôn nọ bạn chân y cực dân tâm sma mùi phía bì dê tê cực rê ok bó tinh rốt tê cà nà nhầm chân bó tinh rốt tê cà nà nhầm chân bó tinh rốt tê nè nè nhầm tục tê nè áp xem xếng trực bó chân cắt xa nhà xa mơ ơi chân pi bó chân cắt xa nhà xa mơ chân pi ní chân khăn kram trái trái bó chân cắt xa nhà xa mơ thì chân xa nhà cún chân pi con nâng y kỳ ok dễ bó chân cắt xa nhà xa mơ cứ nâng khăn kram chân ấy chân bàn pi y kỳ rách lớ lơ dễ chân tê kỳ rách xa mơ pi y kỳ rách lớ lơ dễ chân nhóm chân bó tiên như rốt ấy chân bó tiên như rốt tê chân tru bó kỳ rê chân cắt xa nhà xa mơ cà nà bó kỳ rê chân cắt xa nhà xa mơ tê chí rứ cá cà rê chân tê tru xa mơ rứ nây pi y kỳ rách lớ lơ dễ bánh tay nơ khả nà bê đai bó ọp thật lệ đọp tê đấy y kỳ rách tru xa mơ nâng ấy y kỳ rách xa mơ ha xa mơ nâng mát xa mơ nâng đọp cốt ha xa mát nà bà thiên kì bạp màu chân y kỳ rách tru xa mơ ha hay xa mơ nâng mát đọp cốt ha xa mát dễ bây giờ cứ buồn cho anh vậy ok chú mà chú khăn khăn đi mà chân tê yên tơ mà rư này bí con cho mùi nâng đập cột hà sập mát chai cho mùi nâng buồn cho anh bầy chích ca sô mà cả đồng đi mọc bán bí con nâng mà bón hà sập bí con nâng mà bón hà sập chai cho mùi nâng buồn cho anh bầy chai cho mùi nâng bạm buồn cho bạm bầy chốt sinh nhà sma mùi hơi chụy rư đập buôn cho học sập bay bầm bay chẳng ra xa cả tôi bầm bay nhưng mà cột lãng bàn đập buôn cho học sập buôn vị nịt tì đập buôn cho học sập buôn vị nịt tì chẳng này hơi cứ chi khả nạ cứ chi khả nạ bê đài bóp trừ chồng này trừ chồng này chạp bì tâm ta bà lệnh tâm ta ta lệ bà lôi dân hoa là hốt mà bà cho mùi nâng tay đầy ok cho đó xong nụ kho cái xua rốt vạch tơ là bướn cho mùi nâng mùm nè xua rốt vạch tơ là bướn cho mùi nâng mùm chắc nó bây rốt vạch tơ là bướn bán đu ta ta ôn rốt là bướn ta mà ếch nâng là bướn ta mà y cả rạch hái lược vì chi cả rễ bộ phà chô khí bằng bẹ rư chẳng ế chẳng về tơ sma rư về ếch cả rễ bộ về y cả rạch cả rễ tai về ếch sma nâng về sổ là bướn ta mà đệ được khí về ếch sma về sổ sma nâng đập mà rối đập pram mát không bởi vì này tì mô là hết bởi vì chú cho nà trong sma bởi vì chú cho nà trong sma cho nà trong sma là bướn sma kìa cực kìa nà bê tê tặng o về y kì rạch sma dễ tê bốc về sổ rô y kì rạch về y kì rạch sma dễ tê bốc về sổ rô y kì rạch bần tái về sổ rô y kì rạch về sổ rô ta mạch hô khứ sma xôn chân dễ tế trư chú lê chỗ dễ cứ muốn cho anh bay mát không vị được tì cả rễ tế tâm ta đâu khơi nhỉ cứ đọc buôn cho học sập buôn đấy côn mà bán mà rồi sai sập bay cho buôn rồi chất sập pi mát không bị vị được tì chân là buôn ta mà ai cả squat là buôn ta mà ai cả squat chú lê chỗ chân ní mà rồi đọc pram chú tới ban mà rồi đọc pram cả rễ bố cho muốn là này mạnh mà rồi sai sập bay cho buôn đôi chặt sập pí chua tớ bán mà rồi sai sập bay cho buôn đôi chặt sập pí cà rề bô của chỗ khi mà bẹ rừ chẳng hết cho cà số bán mà rồi đập pram cà rề mà rồi đập pram cà rề bô chỉ mùi nừng mà rồi sai sập bay cho buôn đôi chặt sập pí cà rề
mà rồi sai sập bẫy chót buôn rồi chất sập pì cà rế mà chút rứ mà rồi bạch sập bẫy chót bạch sập rằm pì mà rồi bạch sập bẫy chót 87 mét không mùi vị nữ tì chẳng đi hơi cứ chìa là bươn bê đà bà ọt thật lẹ đó lắp tấy tấy đầy ná chìa là bươn đầy dân chẳng bàn cứ đà pram bây ở sử dì mà rồi 87 chốt 87 ok chẳng bà này tham ếch bà này tham là bươn cả lại này dân score là anh tâm tổ khớn anh đi là bươn ta mà ếch cứ mà rồi đọc ra mát không vì thì tìm được mà đừng là bươn rồi bỏ dân hò cơ có mà đừng là bươn bà ơm á anh chẳng score trong chốt score y bố tình này chẳng nhầm rô tám cô xin này rô tám cô xin này đôi tên đang lòng hạt môn đài gặp ơi của dân bà bạc nì về ngày đó rồi xe rụp môn đài đài tới đồng bây bụi dân chạp chạm vừa lòng hạt tà đài bàn trả ơn tịch chẳng ta rụp môn cô sạch tà sma về ếch lỡ về cô sạch tà sma trong chóp lỡ y bộ tế nụ chẳng cô ná về ếch dương về ếch dương cứ sma cho mùi nâng là bươn đám về ếch cứ sma cho mùi nâng là bươn đám như thế là bươn đám như vậy mà mán nè mà rồi đọc răm thả đi tầm mơ chẳng sma nó mà rồi đọc pram về ếch sma là bươn đào mà rồi đọc pram đọc bê vế tâm ta đọc khớn cứ mà rồi bạch sập bay cho bạch sập pram pi ổ dừng chạy kia máu để dừng vô mà rồi đọc pram chạy nó mà rồi đọc bấy hay cho bạch sập pram pi nó dừng chạy kia máu bán xôn cho học pi hà buồn cho rô mô mô cô ta ta sma bà bân á dừng cho rô mô mô bà cô sạch tà sma xôn chốt học sạp bì hà sạp buồn hai chân rốt đồng lây rồi bỏ mụn tà tá dừng trời chốt xôn chốt học sạp bì hà sạp buồn chốt bì ân đề áp hai chốt cô hà sạp mùi chốt mà phay bàm bay dừng bà cốt lá bán hà sạp mùi chốt mà phay bàm buồn bạn ta ta sma ha sập bùi cho một phay muộn được rồi chẳng ní há chỉ mồm là dân chẳng ban cứ mồm cống rồi viếng là bướn chỉ bùi đang tẩy tẩy đầy ok ní hai nè ok lòng hát trong cào chẳng ní chỉ lòng hát đi vào mùi nè chỉ lòng hát trong cào nó không clip nè chắc bà xin chỉ bùi dân vô mà bùi dân vô là dân sạt bằng scope hay dân thơ nè dân thơ lòng hát nè nhưng thơ lòng hát đại đại đây nè là ta dân ho ta lẹ Ivan đi mau nâng ai nè việc miền ai cầu bên nâng đi ta ô tia ho ti bà mùi yon ho chui sừng cua mùi miên tư sọp mùi nồng tây tắc đội rù nè ban ho đau là bươn thề về sờ rồi mà rồi mát không mùi vị nè tí tư tầm lẹ pong tắc đầm bay chui chân rồng cua đại cầm pong lùng tật chẳng may thế cái này miên chân rồng cua mùi anh đi yon ho chẳng quạt trong tầm lẹ pong tắc bên này thế tụm lẽ à của viên con lá nó nè chẳng ta lẽ à nó đọc bay chui sang cua chân rồng cua đại gặp bông lùng tật nâng hình chẳng có cái sư rộng mồm cùng này cái sư rộng mồm mồm này kể phi nè rốt đồng lại mồm phi đọc bay ở bông tất thả lẽ đọc chân rồng cua bụi ba sân chỉ dương mình kẹt nìa bàn tâm trời tế ta lẽ mắc ba bông tất nơi chừng ngày mà rồi mai thả lẽ bị chẳng ngày rồi bài bị chôn rồng cùi thì mình hay đặt chờ ngọp ấy chẳng cái này rồng mồm phí đồng bay ở bên này ta lẽ bông tắc đằng tứ lẽ mà đòi chôn rồng cùi nừng nè chẳng cả dân rồng mồm phí nừng bà kê đằng thá dân ho nắng miên cặp búa mà rồi ha sập mát bị tây tật nè kê práp cặp búa hai kê práp là bươn nào mẹ práp là bươn nào chẳng coi là pin nắng khẽ ho mía sập trời chẳng lại nè chẳng xua xây cọt khoa lần trực trường tiên ấy xua ấy xua ai thật xoa là pin nó ok à ta chẳng khó rồi ấy rụt lập bươn rồi bọc bông tắc bê là thả lệ đó đó tắc nế thả lệ đó tắc hai nâng mũm nâng mũm tà tà chẳng xua rồi lập bươn hai mũm tà tà đây chẳng ôi xua nè chẳng ấy đô tên nâng lòng hạt tìm mùi bài bật ná đô tài lệ tề hay đô tài bịa bệnh tùy chân thôi lòng hạt đàn đài sẽ không thà bụi dương ọt
hot wall nó hot wall đôi video môn đã làm hạt phai phai chân đã làm hạt tì mùi che làm hạt tì pin cho làm hạt tì bay cho trong wall nè ok chẳng làm hạt video ní đại ơi bụi dương chấp ba hành đình ta chẳng nư tay rốt tăng rằng nè rốt tăng rằng phi trời rốt tăng rằng phi hay tăng rằng mà trông chôm lơi trông chôm trông chôm dương bình ní cứ tàm ạ đê tàng đà sau ếch chẳng hế trông chôm lơi trông chôm dương bình ní cứ ha chẳng tăng phi tăng phí trừ sma ếch lỡ ha bọn ta ta mà ếch primo ếch cho nà trăng sma bởi vì cho nà trăng sma cho bạn ếch sma vê sổ tê cái thích nhóm bạn phải dồn một đoàn ấy ếch sma vê tê rồi có ếch sma vê ếch tê ếch sma vê ếch tê bọn ta vê ếch sma nâng vê sổ lộ bươn ta mà ếch sma nâng lộ bươn ta mô la hét đây sao ta lộ bươn ta nâng lộ bươn ta mà ếch mình tự đại đôi khní ta ếch đôi khní hay ta mà ếch cho nà trăng sma chúng hạt đồng lại bị nó trâu smile khnì chẳng ai trâu smile về sầu con đường tê chẳng dùng vi mà chua khăng lơ đi máu dùng vi mà chua chua khăng lơ đi máu chẳng tăng phí trâu smile về sầu tê lơ ha tăng phí trâu smile về sầu tê lơ ha chẳng về sầu cứ chỉ lực bươn dồn ho nâng ai cứ mạn cứ mà rồi mát không bị vinh tì cho ha cứ cập búa bị dồn ho mà đọp tê tê tất bà mạn ok bà mạn mà rồi ha ok mười hai hát mà mười hai sắp mày có bọn tay yung score tay vê sơ score tay ha yung chẳng hát smile y kịch mình nói hát smile y kịch hay smile cho mùi nồng mùi phía bì dễ tê kể bốc vê sổ y kịch tê bốc y kịch sổ hát smile y kịch smile mùi phía bì dễ tê kể bốc vê sổ y kịch tê bốc y kịch sổ nhưng chẳng hát này dừng score lại y kịch này lên miền bà giáo để xa tự vì smile khi chẳng tăng hóa chẳng dừng ai lúc mà tăng chào bà này vì bùi y kịch này vì smile cho mình ha chân ha ai chua khỏi y kịch ba này chân ha tôi smile mùi phía dễ tê kì đây à pi khăn khăn đi xôn nó hơi lửa bươn ta ông ta mà cho con smile xôn ti tăng ta ông con smile xôn vì pro nơi lời dân ho cái tăng cô lạ chân ế tăng cô lạ nơi lời dân ho hỏi chân cô lạ cứ co ra nè xôn xôn à chân y kịch sổ cứ smile xôn này chân ha tôi smile mùi phía dễ tê kì đây chân bà tình rốt tê cái này chân bà tình rốt tê em tục tê này chứ anh ấy admin tại tôi tết tự bỏ trong cắt nhà smile pi đi nó khăn cắm mình thật nhà chạy bỏ trong cắt nhà smile để chơi nhà côn chân pi ha chạy muốn năng dễ dễ đi nơi chết nhà côn bỏ trong cắt nhà smile để chơi nhà chạy chân pi ha lười dễ smile tê cái đấy bỏ cái đấy trong cắt nhà smile để chơi rư nè rư buộc đo cái ắt kết để sang cái vô tai đầm mày với chấm biên chân tê smile rư pi ha lười dễ tê smile rư pi ha lười lơ dề chẳng dân chua lại chồ pí con như mùi nâng ha mà dân cư mà rồi hả chai cho mùi nâng buồn cho anh vậy dề đó chắc ca sô mọc bạn pí con nâng mà rồi hả pí con nâng mà rồi hả sập chai cho mùi nâng buồn cho anh vậy chai cho mùi nâng pram buồn cho pram bầy chốt sinh nhà sma chốt rư pram chốt hả sập bầy 5.53 vị nịt tì bàn 5.53 vị nịt tì bà bà ní mân toàn cho tê đại sao tê bê ní dân bàn tê hai dân rốt tê đâm bây chua khăn lơ ní mê nế rốt tê đâm bây chua khăn lơ ní lấy dân chấp đâm chua mà tăng dòng phí trời sma về sổ cư mùi rôi côn chùm mùi năng tê cư 5.53 vị nịt tì côn chùm mùi năng hai bao dân cư mà rôi hai sắp chơi casio mà bạn bay chơi học sập bay đập bay rốt mồm máu tăng phi smile và bản năng chơi rốt mồm ba mồm phi ba tăng giọng này mồm phi smile đang bay chơi học sập bay chắc đập bay dân trong rốt đồng lại là mồm phi dân tự chơi bay chơi
PNDF 2. Tăng dần Smile 74.82°. Chân phi trở smile 74.82°. Phi trở smile 74.82°. Chân này hai cứ chìa mông đại dương trừ ở dương trừ cộng nọt ha. Dương hoa dương nơi cái lại nữa. Hay nè đại chân rung cua nơi cái lại nữa. Dương tập cùng khía ban mông phi sao bộ phân nâng ấy. Đã bây bê để dương tầm lẹ bông tắc tớ ai bông tắc nó thả lẹ. Tớ đòi chân rung cru hợp bà ôn ọt cầm nọt mông nâng tết thả lẹ tớ lẹ thăm xuống. Khó khí nì mà rồi mai tớ có pi rồi mai nô. Liên đạt thả lơ là hai lông xuống ngọp. Cái đá xa mốt nâng tay mà đòn. Chân trời ấy trớ cầm nọt mông mọi bàn trầm trừ nế. Chô đó xâm nua kho. Xong nó khó cứ nhì nè. Cứ rột ấy. Rột vạch tờ là bướn chứ rồi. Chứ môi đang rột mồm. Mồm tà ta chẳng ấy. Rột vạch tờ là bướn. Trời rột mồm ở là bướn ta mạ đếch. Nên là bướn ta mạ chô. Hay lược chi kể rế. Hay bộ bà chô khí nếp mồm bẹ rư. Ôi ta đại lục rù nó. Đại đại ok đại đại nó. Bao ai ta ôn vô. Ok. Chẳng về sma rư. Về ách kể bộ về y kể rế. Về ách ní cứ lược bướn ta mạ đếch. Chứ lược bướn ta mạ đếch cho sma về rô. Smile nâng mà rồi mát không vinh tí bí phú là bươn ta mạc đế chỉ cho nà trọng smile. Ta mạc đế chỉ cho nà trọng smile. Về y kreik tớ smile dễ tê bộ về sổ y kreik. Vâng ta về sổ y kreik tớ smile xôn. Ông mấy bạn kê đăng rụp môn ý. Lời xa ta kê đăng thai ghế. Ta mạc cho chỉ cho nà stu smile. Mên ý, ta mạc cho chỉ cho nà stu smile. Đôi video đầy nhóm bà chị ở đại dương mơ. Dương khơi thai là bươn ta mạc cho kênh là vinh tư vinh tư. Chân là bươn kênh là thông tư chứ cho nà stu hay cho nà stu rút một môn mà biết cứ về y kreik mà dễ tê bộ về sở hồ chẳng hãy cho nà xa đi y kreik chẳng hãy thêm y kreik chẳng về sở hồ y kreik mà sồn chẳng nà xa ta dễ tê dễ bởi dân cứ muốn chân bấy tê bởi dân tâm ta rô khơi nế cà phê xâm nụ môn cứ pram chọc 27 chọc cà sô mọ bán 24 chọc mà rồi cao sập buồn chẳng ní chì lực bươn ta mạ chố ní chì lực bươn ta mạ đệch lực bươn tăng pin ní dân sủa dân chạp đám chú chô rụp môn khăn lừ chứ anh ní mà rồi chú chô khăn ní ban mà rồi cơ rế anh ní 24 chọc mà rồi cao sập buồn chú khăn nơi khăn lừ ní ban 24 chọc mà rồi cao sập buồn cả rế bộ phụ chô khí bòm bẹ rứ chọc cà chô bán mà rồi cơ rế mà rồi cà rế bốc chứ mùi nắng 24 chốt mà rối cao sập buồn cơ rể 24 chốt mà rối cao sập buồn cơ rể mà chốt rứ mà rối đập bay chốt chất sập buồn mà rối đập bay chốt chất sập buồn mát không mùi vị này tìm chân đi hơi đi hơi cứ chỉ là bướn đài bồn tất lẹ mà đọp tì tất cứ vế mà rồi đập bấy cho chất sắp buôn mát không mùi vị này tìm mùi tiết cứ kê rộng mống ta ta ok bà chăm hót tờ mơ lơ rù mù tê ná bà ô cho ô la cài lô vơ múc chân cô ta ta mà vế ếch lơ vê cô ta ta mà vế ếch lơ vê cô ta ta mà trông chóp lơ y bô tình cô ta ta mà trông chóp lơ y bô tình vế ếch dùng tâm rô khơi cứ mà rồi vế tâm ta rô khơi cứ mà rồi đọc bây cho chất sập buôn viên đại đại đó đọc bây chẳng chơi ô là anh ta lơ mong đó chạy ta bàn xôn cho chất sập rằm pi cao sập pi xôn cho bát sập bơl xôn cho bát sập rằm pi cao sập pi chất rô mô mà ổn cô ta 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 mà bà bà nâng chất rô mô mà bà dương miên cô ta ta mà xôn cho bát sập rằm pi cao sập pi hai dương chong chất rô mô ta ta dân tôi chất xôn chọc chất sập ở bát sập rằm pí cao sập pí pí ân đề áp cổ mà phay rằm bầy chọc sai sập rằm được rì chân tạ ta mà phay rằm bầy chọc sai sập rằm được rì ok ní hơi cứ chì môn đầy dương chọc bàn cứ chì môn đầy dương chọc bàn chân lòng hát tầng bay nó cứ đôi khi mình tên chứ nhân phật không ta bộ dương vô lớn á phật không ta bộ dương vô ta ba mình vô tới ai chạt xuống bàn ok chân dương xâm rạc và bình nâng